Nyob zoo os kwv tij Hmoob, hnub no ua koj zoo yog lub 7 hli xiab 8 na, yuav kaw daim nam no tso rau qab ntuj sawv daws mloog hais tias tab nrog peb cov neeg nyob hauv peb Nplog teb chaws no, peb cov kws tshuaj ntsuab mas coob leej coob tus hauv lub Vees Cas los qab tab laj xob qaum tab laj xob mas cov muag tshuaj ntsuab txhua nrho. Los mus rau Xav Vam Xeeb Khuam no los muaj, hauv tsev tab laj peb xab los puav leej muaj tshuaj ntsuab puv nkaus tsev, ib tag tsev nkaus. Tab sis sawv daws lam muag txiav xyoob txiav ntoo los tso rau ntawd, tus paub los nyias ho siv nyias, tus ho muag ntawd nws ho paub uas ib nrab nws ho qhia ib nrab ntxiv, los sawv daws paub tsis tseeb hais tias cov tshuaj no nws zoo npaum li cas no. Cov tshuaj no mas nws ho zoo npaum li cas lawm, sawv daws tsis paub kiag li na. Los mus rau cov mob, cov mob kab phob, mob heev lawm los lawv kho tsis tau. Los mus rau cov mob uas ntshav qab zib los lawv tsis kam kho, lawv tsis muaj cuab kav kho. Kom lawv kho muab nyiaj ntau npaum cas lawv tsis kam kho. Muaj ob peb tug kws tshuaj los lawv kho yam puav nyuag xwb, lawv tsis kho tiag tiag, lawv tsis txawj thiab. Ces hnub no kuv tso daim no rau sawv daws mloog na. Kuv yog Nas Yeeb kws tshuaj ntsuab, kuv nyob ntawm Khawb Khais ntawm tus choj tsheb no na. Tsheb khiav vig vwg li no, tsheb tuaj dhau li no, mus li no los li no. Muaj daim paib no ntawm kev ne, daim paib kiag ntawm tus choj. Tog pom no tog tom ub tod yog tog mus Loos Hej, ho tog uas nim no rov tom no mas yog tog rab los mus rau tom Xav Vam Xeeb Khuam no na. Es qhia rau kwv tij sawv daws paub tuaj txog ntawm tus choj no ces pom yuav tsum pom kuv daim paib no xwb xwb os. Qhia rau kwv tij sawv daws paub li ntawd. Ib yam li hais tias kuv yog ib tug kws tshuaj mas kuv kawm cov uas nim no kho mob ne, kuv kho tau mob poj doom khaub ne, mob hawb pob ne, mob tuag duav tuag ceg ne, mob phab nyaj kis ne, mus deev hluas nkauj kis los na, los yog deev hluas nraug kis na. Mob ntshav qab zib ne, kho tau tib si. Cov mob qhov maj leeg es mob ntawm daim tawv los kho tau tib si na. Yog mob hauv uas plab lawm, mob hauv dej siab lawm no mas kho tsis tau thiab lauj. Thaum uas mob me kho tau, thaum mob loj luaj ib xib rau saud lawm kho tsis tau lawm thiab lauj. Rau hais tias mob loj lawm ces mob tshuaj qhwv mob tshuaj haus ces nws lub mob ntawd yuav tawg rau nruab nrog cev, ces yuav kho tsis tau, nws yuav tuag qhov no thiab. Phais los phais tsis tau, nag mus phais los mob qhov maj leeg no mas nws muaj cag na, nws muaj cag li mob cos mus rau yus lub cev no, muaj cag ntev ntev rau pem tom tej nqaij dawb nqaij do lawm na. Ces phais tsis tau ces muab tshuaj rau nws tsis tuag, nws tsis xam ces tsis tau li. Ho yog nraum daim tawv no tau los mas kwv tij, nraum daim tawv no tau os. Tej ceg dab tej leeg qhov pom nraum no pom qhov mob o o sab nraum no ntag tau kawg. Kuv muab tshuaj qhwv ne, muab tshuaj rau haus ne, muab tshuaj xav ne, ces nws tus mob ntawd tuag. Yog nyob li uas tus mob ntawd nws muaj qog muaj paug nyob hauv lawm, muaj phab nyaj nyob hauv lawm, ces nws pais kiag los mus ntawd, nws tshuaj muab cais kiag ces nws txoj leeg ntawd, qhov zoo rau qhov zoo, qhov phem rau qhov phem, ces qhov phem ces nws lwj nws ua paug los mus, ces pais ces nws zoo kiag los mus. Nws muaj ib co tshuaj txiav, nws txawj txiav uas cov nqaij zoo rau nqaij zoo, nqaij phem rau nqaij phem na. Cov nqaij phab nyaj nws muaj nws rau nqaij phab nyaj ces nws txawj lwj txawj tu los mus na, nws muaj cov tshuaj zoo li no. Qhia rau kwv tij sawv daws paub, kho uas mob poj niam khaub thiab uas kho mob qhov maj leeg ces tsis muaj cov tshuaj no ces kho tsis tau li na. Vim uas peb tej nom tej tswv kho tsis tau los tej niag nom tswv ntawd nws ua hauj lwm ntau ntau na, nws hauj lwm ntau ntau ces nws tsis nco khoob khuab cov tshuaj no ces nws khoob khuab tsis kawg. Ces puav leej yog neeg xya ib yam xwb ces lawv paub tsis kawg thiab, ces kuv yog tus soj ntsuam kawg paus kawg ntsis kuv thiaj paub na. Mob poj niam khaub los mob tau 10 tawm xyoo rov saud, 20 xyoo rov los hauv no. Kho tau kawg, qhia rau kwv tij sawv daws paub kho tau kawg lawm os na. Ces kuv twb hais ntau zaus los lawm ces nej tsis saib ces zaum no kuv tso rau zaum no nej saib os. Ces nim no uas dhau qhov no mus mas kuv yuav mus Nyab Laj teb, yuav mus xyuas rau Nyab Laj teb sab uas qab uas sab nruab nrab teb uas hauv lub teem Nges A no lawv muaj hoo maum kho cov mab paj neem khaub no. Kuv mus saib yog hais tias nom tswv Nyab Laj lawv nim no kho tsis tau khav li kuv kho no mas kuv yuav mus kho pub rau Nyab Laj. Ces yuav mus ntev na, yuav mus li ob peb xyoos thiaj los lauj, neb qhia rau kwv tij sawv daws paub na. Ho yog hais tias nom tswv Nyab Laj lawv ho kho tau khav lawm lauj no los kuv mus kuv kuj rov qab los nyob peb teb chaws Nplog xeev Khuam Phu Tsa Vas no thiab, mam ho sib hu dua na. Kuv tus xov tooj yog 020 9506 5669. Ho tus Fev ces tias ntaus hais tias Lis Theej no los tau, ntaus hais tias Nom Yeeb Kws Tshuaj Ntsuab no los tau na. Ces tawm kiag kuv ces nej xav los kuv tham los tham tau los mas na. Kuv daim paib ntawm kev zoo li no ne. Nws muaj leej os no uas daim paib khuem yog daim loj, ho daim hauv qab no mas daim paib paj kaj hais tias kho tau paj doom khaub, nws yog yam pheeb muas khoom theb no ne. Qhia rau kwv tij sawv daws li ntawd na. Kho tau mob thiab kho tau uas txoj hmoo tib si. Txoj hmoo tsis zoo thiaj li ua rau nws mob paj doom khaub kom nws kho no, tab sis mas nws tsis paub yom. Tus mob ntawd nws tsis paub ces nws kav liam kav chawj ntev ntev, mob loj zus loj zus lauj. 10 tawm lub pob 20 lub pob luaj nim no ntiv tes ntiv taw luaj qe qaib lawm lauj. Ces nws tsis muaj nyiaj kho ces ua ces nws mob hauv siab lauj. Cov mob paj doom khaub no mas thaum mob txog pob hau caug rau nrad thiab mob lub tshib rau nrad ces nws tseem nyob tau na. Ho mob los mus nce txog saum taub hau ces ze ze qhov yuav tuag ntawd na. Es nws ua mob hauv siab lawm os, nws mob hauv siab yog ob peb noj tau mov ces nws tuag lawm na. Cov mob paj doom khaub no na. Kuv muaj tshuaj zoo heev os, muaj tshuaj noj tshuaj haus, tshuaj qhwv tshuaj xav zoo heev. Qhia rau kwv tij sawv daws paub, kav tsij zoo siab tus twg muaj mob kav tsij npaj siab sib hu tuaj kuv mam pab nej zoo xwb xwb na. Ua li ntawd, qhia rau kwv tij sawv daws paub li ntawd, kav tsij zoo siab, mam ho nim no sib pab kho los yav tom ntej no. Nim no ib nrab mas yog nws lam mob dawb mob do xwb. Cov paj doom khaub no nws txawj kis thiab na, qhia rau kwv tij paub na, txawj kis thiab lauj. Mas xuab laim mas yog mob laug, nws yav dhau los lawm nws mus ua nra hnyav thaum hluas ces nws mob mob laug ces sau rau tej pob qij txha, sau rau tej pob teg pob taws, ces nws mus txoos ua nim no ib qho phab nyaj muaj paug doog, ces nws cia li xeeb ua nim no paj doom khaub. Paj doom khaub no mas yog maj leej thib xoom no na kwv tij lauj. Yog maj leej uas nim no mob pob qij txha, tsis yog maj leej mob nqaij, maj leej pob qij txha no na. Tab sis mas nws muaj nws ib yam zoo li ntawd ho tsis tseem tseem maj leej thiab, mas yeej yog maj leej, tus maj leej tus ob ntawd, qhia rau kwv tij sawv daws paub li ntawd na. Kho tus mob no los laj vam kawg kiag na. Nim no uas nws kis kis thiab os, tab sis uas tsawg thiab, tsawg leej thiab. Kuv twb tus twg xav paub tuaj kuv mam qhia, qhov vim ua li cas kis yog, kuv tuaj kuv mam qhia na. Ho tus mob paj doom khaub no ces luaj puas mob ces qhov ib ces mob laug, qhov ob tuaj ces noj cov peeb nuag no muab noj ntau lawm, ces nws cov pob txha txuas lawm, nqaij txuas lawm. Ces nws ib nyuag mob laug ces huam kiag ua nim no ua paj doom khaub na. Los mus rau nws noj cov nqaij ntses lwj, ib yam li uas cov poj niam no yog cov poj niam cov khaub ncaws dawb ces nws noj cov pas des, cov tob ntoo qaub no ces nws nim no lub tsev me nyuam hauv mos mos ces nws cia li pim vitamin mos mos ces nws zoo tsis taus ces nws pheej tsis paub zoo ces nws cia li tawm tawm li uas yus lub qhov ncauj tawm na rau hauv sab hauv nrog cev ces nws cia li coj khaub ncaws dawb li ntawd na. Mas qhia rau kwv tij sawv daws paub li ntawd. Tsa tham li no xwb mas tham dua lwm daim na, nyob zoo na kwv tij na.